Ar ek polla mo channel-ot enei ektal guri huji olung. Mo nangan olode Doyegor, CADC-t ekkan Boro Pansuri nange adam age, se Boro Pansurittun olode mui. Te ikkunu do gurojonuno doye sitto loi te borjonuno ashirbade hono rokom 1000 subscriber pure jeyon de ikkunu. Te senotte mui ecche ei video bot onyo hissu no degenei tomare bekkunore thank you hobatte ecche ei video bo banangotte. Senotte bekkunottun hojoli. Ecche ei video bo sor jogon ekkena thumo song sebatte doye gurinei hojoli. Te tumi do hobor po mui ei mo YouTube channel lo hullonge. Ebo song 3 majo no puroi. Se jagat toma ashirbade gurojonuno doye sitto loi mui 3 maj no purode mui 1000 subscriber pure jeyongoi. Senotte ecche mui tomare bekkunore jara jara mo video gani seyo, jara jara mo channel subscribe guri do, te se barayo ara jara jara mo video gani share guri don, tarare ektal ektal thank you. Jara jara YouTube channel agon, tara do hobor pebak. 1000 subscriber purode sere sere 4-5 maj lage, sere sere bojor mulo lage, sere sere 2-3 bojor lage. Hintu jo mui 3 majo no pure ebo song toma doye sitto loi 1000 subscriber pureyonge. Te aro olode special olode o manuchunore banei donge, jara nahi CADC adamani ejo bekkani no degon. Hodatte hoda, ami CADC bidire theleyo ek dagi balokkani adam age. Je hono karone ham judi no thele, amar nijor judi ham no thele, te se bara do hono hittet hono beraberi no oi amar. Ami hono mane hi hom, sedok bana bana berebar hono somoy no pei ba sujog no pei, senanye doronor ai. Te senottei CADC-t jedokkani adam age, atte gurinei tomare degem biyai mui. Te ek dagi hoito mone guri paron obol, mane hi hom, bul buji paron obol. Te se CADC adamani honna no degede, mui do sidu tang, senanye doronor. Sen bilinei noi, guys. Amar Chakma jatto bana CADC bidire bilinei noi. CADC bara Mizoramot judo judo districtot agon. Tarayo ebo song mane hi hom CADC jedokkani adam age, sini bekkani no degon. Te se barayo aro Arunachal than ama Chakma, te Bangladesh than, Tripura than. Tararo hodok dab obol ama jagani sebar. Te amaro tarar jagani sebar bohut dab, hintu tenga poije karone ba je hono sujog no panar karone ami hono hitte jei no pei. Senotte ami se jagani sei no pei. Te ene do ei jabot bohut support guri guri ejon. Enanye doronor gurinei more aro bobissodedi support guribatte ektal hojoli. Tumi do hobor po, jara jara video banan, tara mane hi hom bohut duk kosto gurinei video banan. Thik senanye doronor gurinei muiyo hiju bohut duk kosto gurinei video gani banang. Ekkuno do hono, mor do hono hissu, mui do hono videography-r, photography-r hono hissu course-o no gorong. Bana ekkan olode mobile age, siyen olode mobile-an doi ja hissu parong, mane hi hom jittur parong gome dale degebar chesta goronge. Te editing tiditing do siniyo hono gome dale ebo song professional no ong. Senotte setto manu editing-ot dol no oi. Se karone mane hi hom, hoyekko manjore jo mon purei di no parong. Hintu jittur parong bekkunore mon purebar chesta gorong jo. Te mottun do hono bike gariyo nei. Mane hi hom adam adam bere berei deganagoi. Te senotte jidu jidu senotte mane hi hom mui ekkena somoy sei sei ba adi adi jei jei senanye doronor gurinei adamani degange ai. Te aro toma ittun ekkan siddigol hojoli guys. Jara jara Chakma Autonomous District Council-o adamani ebo song no degon, CADC bara agode manuchun. Dhori lo Bangladesh, Tripura, Arunachal Pradesh, senanye doronor gurinei. Te aro Mizoramot o agon judo judo districtot. Jara jara mo video bo sor. Mui banange video gani through di tarare adamani degebatte tomattun ekkan siddigol hojoli guys. Tumi do hobor po mo video ganit mane hi hom guri guri guro loi mui adam hajang. Te se barayo aro mui sarayo lageyong ei bidiredi. Hintu ekkuno se video gani upload guribar somoy no pangor, edit guribar somoy no pangor, senotte upload guri no parongor. Te senotte mor je somajjegun nirban sukot jana ho, adam hajana ho, sara lagana hoda hole ho, sob hittedi mui mo somajjegun pang, guri guri somajjegun. Senotte mui gelle polat ekko tarare picnic party dong. Te se bara aro 1000 subscriber purenei mui tarare ekko jilebi party dong, siyeno tomare ecche degem. Mane hi hom, ami jarot jeinei je jilebi bane heye oi di ai. Ei seno tomare degem. Video bo bej lamba no gurinei mui mo somajjegunore ikko jilebi party donge, umuli hoyonge, sen ekkena tomare degang. Te se poredi te ei video bo thum guri dim. Goda jat hene bachchon bichchon hene agun jale no pari. Sora hai ekkan jumo ghor age. Ei sot jilebi gani banebong. Te jabong goi hittun aro sorat. Sini panigan iben. Guys, jilebi ami bangir, guys. Hona na hebar hona na oi, je. Guys, ami aro ekko lacche dijone. E video judi gom lage, share guriba amare hoba de. Goda nona de na. Jilebi ni bane puralo. Ya! Ei je sini, sini panit pure doi di jilebi ni, ei je. Guys, thik se so jilebi ni. Hele bhai, tumi tuli puri ba. O, ekko ta daj guri ga. Oi, ja, ja, uguredi, ja, uguredi. Oi, sini ekko idu to. Gadi gadi habang oi de, gadi gadi. Oi, ua na. Oi, sula na de gulla. Bijay Sadara hoide ami ni Bijay Sara. Guys, idu ene dik dik dal dal di. Guri guri morun joma dol. Oi, oi, Like, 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 like. Sini, oi. Sini mone baga duri uyo bele. Te guys, henjan lagilo ama jilebi party bo. Iben olode 1000 subscriber purenei toma doye sittoloi tarare ekko party donge. Mane hi hom, ene do soto moto party, hintu tara jen demand gocchon sen mui habeyonge ai. Jilebi bile tattun hebar mone hor, sani gurinei jarot jeinei jei. Senotte mui tarare habeyongoi di ai. Te aja gorong enanye doronor gurinei tomar support sob somoi mor thebo. Te aro bobissotedi yo ittun bai dol dol video loi mui toma idu jadi madi dega ombi. Jara nuo nuo mo channelot eccho, te tarattun ekkan siddigol hojoli. Tara mo channelot subscribe guri dinei di more support gottak, tarattun esen mui ektal hojoli gorongor. Te guys, more do Arunachalottuno sadon, te Tripurattuno sadon, Bangladeshottuno san, te se bare aro Chakma Autonomous District Council-o baredi Mizoramottuno san. Te tarattun ekkan hojoli, je doronor gurinei more ei gurinei support guri ejor, thik senanye gurinei aro bobissotediyo more enanye doronor gurinei support guribatte ektal hojoli. Te mo video gani do Bangladeshottuno san, Arunachal, Tripura, Chakma Autonomous District-o bare Mizoramottun-o san. Te tara do continue mane hi hom hone huttun more comment gurinei hon, bile Arunachalottun ole Arunachalottun, Tripurattun ole Tripurattun. Ei thik senanye gurinei tomattun aro hojoli guys. Honobar judi mo video bo judi sele aro bobissodedi mane hi hom ei senanye doronor gurinei more tarar nangani mane hi hom adamani nangani hone huttun sadon mo video bo ekkena comment gorile male senanye doronor gurinei comment gottak. Mui sokkene ektal huji onge. Mui babonge olode mone mone ba more do mane hi hom, more do ama adamani do goda mane hi hom Arunachal Tripurattun-o sadon. Senotte Chakma jadi jebe mui ektal huji onge senanye doronor gurinei comment judi gorile malene. Video bo bej lamba no gurinei itturone mui ei video bo iyot thum guri dilung. Aro enanye doronor video loi toma idu jadi madi dega ombi. Patturu turu.